Tirwiḥin nefka-tent d asfel. Amɣar d umeẓyan, aḥemmal idammen ifel. Inǧer iɣeẓran, gar-aneɣ i d-zgan. Ṭṭfet afus deg ufus ay aytma, win yeɣlin wayeḍ ad t-yerfed. Ad nerreẓ wala nfek mayna, a tamurt ad kem-nɛahed. Tekksem lḥerma ɣef tidma, trekḍem ṣṣebyan. Di lǧerra-nwen leḥcic yerɣa. Ass n 31 di tuber 2016, taddart n Tgemmunt Ukerruc tella di ttiɛad. Tefka-d tiɣri i yal yiwen ad d-yerzu ɣer tmeɣra n usmekti n wass n tlalit n tegrawla n Lezzayer. Tagrawla yeṭṭalaben iseflan ɣlayen, meqqren, d lerwaḥ n wid ɛzizen. Am yal tamaḍt di tmurt n Leqbayel, taddart n Tgemmunt Ukerruc d tin d-irran i tiɣri n tegrawla, imi teched ɣelluy azal n 60 imeɣrasen si tarwa-s. Ass-a, membeɛd 62 iseggasen n tsusmi, tnedhed taddart ad d-terr tudert i wid yeɣlin f lḥerma-s, d lḥerma n tmurt s umata. Tajmaɛt n taddart, ilmeẓyen d telmeẓyin, imɣaren d temɣarin, ur sruḥen ara tajmilt-agi. Ɛezmen-d ass-agi ad ssiwḍen isem n taddart-nsen s anda akken werǧin yewwiḍ. Ayen irnan azal i tmeɣra-agi d lemqam ara yeldi lwali n Tizi Uzzu. Membeɛd mi teffeɣ tiɣri n tinnubga s ttawil n ṛṛadyu Tizi Uzzu, inebgawen bdan la d-rezzun si sswayeɛ timenza n tenzayt. Tarbaɛt n les scouts n tama Umecras terra-d i tiɣri. Wid n ijuhden, tiwaculin n ccuhada, si tama-nsen rran-d i tiɣri-agi n tinnubga. Di tama n wadda, tella-d temzikent beddemma, s wallalen d iselsa n yimjuhad d ttṣawer. Une exposition qui parle de l'indépendance, parce que Fransa, après la Deuxième Guerre mondiale, elle a promis aux Algériens qui ont participé à, c'est-à-dire contre l'Allemagne, et cetera, mi tekfa lǧiran-nsen, ad sen-fken l'indépendance. Am ass-a ar d ad nejbu, ncallah ma irad uɛessas. Ɣer tsutiwin n wass-a d asfuggel, ɣer tigad n yiḍelli d asmekti. Ɣer temɣart-agi nedfen leǧruḥ, temmekta-d ayen iɛeddan ɣef ṛṛuḥ, temmekta-d win ɛzizen mi iruḥ. Tamɣart nniḍen terra tajmilt s usefru. Lexla. Aṭas n imeẓẓiyen i yettwarehnen, ɣas ad nru tidmi tefla. Ad nedɛu mɛa Ṛebbi ad yessin ɣef igad la ɣ-d-izzenzi, ad awin lfayda. Yezzenz gma-s i uṛumi, lferḥ ad yili, menḍer ad yessin ɣalla. Ass-nni lemɣareb mi ffɣen, kul lkaz hḍen, tergin ula d leɛmara. Win yemmuten d aṣḥaybi, yekcem-as-id lɛali, wwin-as-id kan lgirra. Kan yergazen lɛali, qqimen di lemcawra. Uɣalen-d ttwaqeblen, ad ruḥen ad jahden, ad nnaɣen akked Fransa. Ttxil-k a Sidi Ṛebbi, efk-asen tif leqder. ɣer lewhi n ttnaṣfa n wass, Mass Lwali n Tizi Wezzu, ameqqran n la dayra, aselway n tɣiwant n At Dwala, rzan-d i wakken ad kksen lḥijab i lemqam-agi. Yuli ssenǧaq, yeffeɣ lbarud, rsen ijeǧǧigen, tettunefk lfatiḥa sɣur ccix n taddart ɣef lerwaḥ n widen yeɣlin. Ad yessexsi Rebbi times yuɣen ɣef tmurt-nneɣ. Ad yessexsi Rebbi times yuɣen ɣef tmurt-nneɣ. Ad yessexsi Rebbi times yuɣen ɣef tmurt-nneɣ. Ccuhada tewwi ukerruc. Yettwakkes waɛjar i lemqam sɣur Mass Lwali n Tizi Wezzu d wunṣiben i t-id-irufqen, gar-asen Mass aselway n tɣiwant n At Dwala. Ttubeggnent-d ttṣawer n ccuhada n taddart-agi, ad qqiment i lebda d inagan n ṭṭrad n Lezzayer. U ɣer taggara, yettunefk usawaḍ i uselway n tɣiwant n At Dwala. S tama-ines, icekkeṛ-d tarwa n Tgemmut Ukerruc ɣef leqdic i xedmen beddemma. S nnuba-ines, Mass Lwali n Tizi Wezzu ibeggen-d lferḥ-ines ɣef tfaskiwin icban tigi. أشرف المرسلين. حقيقة هنا كاين واحد المثل يقول، كي يحضر الماء ترفع التومو. U ɣer taggara, meqbel ma ad msefraqen yinebgawen, ttwaɛerḍen ɣer lweɛda i yellan deg uɣerbaz n Ccahid Ḥmed Meḥfuf. Di tegnatin icban tameɣra taḥeqqanit. Ɣer taggara, iɛeggalen n tejmaɛt n taddart heggan-d arrazen i twaculin n ccuhada. Ad nuɣal ad s-yefk Mass Cegrani Mehdi. Yewweḍ-d wass-a anda akken idim yeɣli, tlul tlelli. Lɛahd i tefkam nefka-t, ad nkemmel deg ubrid-nwen. Temmutem d igrawliwen, d amezruy ad d-icehden. Tajmilt tuɣal fell-awen, ay d-teǧǧam medden ad t-lemden, teqqimem deg wulawen, xas temmutem d iɣriben. Xas temmutem d iɣriben, tbeɛdem ɣef imawlan. D at Ṛebbi i wen-issarden, s cchada n Nnbi lɛedlan, di lǧennet imeḍqan qeɛden, dinna ccuhada yellan.